Mũsyaĩĩsya, na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mwana Mũka, vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tweetha twĩ nake mũeni witũ ũla nĩ Reverend Agnes Muli, na vala tũtanamba ũthi ũthyũmũonĩ twĩ tũnaneenanĩsya maũndũ kĩvathũkanganyo makonetye thayũ wake. Na ĩndĩ tũendee na ũkwatĩanĩa kana wĩthĩe nĩtwavikĩĩa kwĩtha twamũmanya mbeange, na ndwĩthĩa nĩtwavikĩĩa kwĩtha twakwata o maũtao ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya thayũ witũ. Waamũka kwakya, mũthenya waku wĩthaa ũilyĩ ata? Nĩ ngumu, lakini ndũũsũngĩa wĩna akilinĩ kana nĩ mũtavany'a yu, nĩ inyia wa syana, na nĩ kĩveti kya mũndũ. Kwakya kwakwa naamũka, ndikwĩa ta andũ aingĩ nĩnĩendaa gym kana ngeka maũndũ me kĩvathũkany'o, lakini kwakya kwakwa naamũka from 6 to 7, naĩlĩte ĩtha kanisanĩ nũndũ wa mboya. Na namina kũvoya, nũndũ can you imagine vate mboya, Nora? Thayũ ũũ wĩ vinya, Ngai nĩwe ũtonya, na no wambĩĩa na mboya nĩ kana Ngai akaũtongoesya. Kũvoyea ministry, kũvoyea syana, nĩwonete ũndũ kwĩna maũndũ maingĩ meũkwota syana na meũkwota families. Ona mĩtwaano kũvalũka, kwoou kũvoyea ona mũtwaano, na ĩndĩ kũvoyea wĩa ũla Ngai ũtũnengete. Na ĩndĩ nasyoka nyũmba, vai kũ prepare syana ndikwĩa nĩ nasyo nyũmba, kaa ketina ke boarding, kaa kangĩ kathũkũmangaa, lakini nĩna mũsee wakwa nĩwaĩlĩte kũ prepare na ĩ aka get ready for ministry. E mũndũ prepared na e mũndũ relaxed. So that's how normally my day is. Ministry nĩ full time kana ve ũndũ ũngĩ wĩkaa? Nora, ĩkũlyo yu nĩw'ĩte na andũ mekũlya mũndũ, kwoou wĩkaa o ministry, vai ũndũ ũngĩ wĩkaa? Ministry is work. Ministry is work. Ũndũ wendaa ovisinĩ, no kathũkũmaa. In actual fact, ministry ona nĩ wĩa mũnenange kwĩ mawĩa mana monekanaa ta mawĩa. Kwoou, ndi ũndũ ũngĩ nĩkaa, nĩkaa ministry. Yes. Ve mũtavany'a ũkũthuthasya mũno weethukĩĩsya ũndũ kwĩana na ũndũ ũtavanasya ũvoo mũseo na wĩsa enda ũkomana nake mũthenya ũmwe? Yes. Ketha ve mũtavany'a, na ndikwasya nũndũ wambĩe ũmwe na ingĩ, lakini vetha ve mũtavany'a nĩw'aa to me eenĩthuthya na ainenga mwelekeo, nĩ mũtavany'a ũmwe wĩtawa Archbishop Arthur Kitonga. Arthur Kitonga to me is a father, not only to me, lakini ona kwa nation. Na anytime waũngama aneene, nĩw'aa aneena syĩndũ syĩ mũsingi, syĩndũ itonya ũnenga mwelekeo wa kwĩkala ona thayũ wa ũtwae, thayũ wa mũeele wakwa wa syana, one ministry. Imagine, Nora, ministry ũte na mũndũ ũlũkĩte up to yĩ vinya. Lakini ĩla nasisya thayũ wa my dad, Archbishop, nĩw'aa nathuthĩka kũendeea. Nĩnĩmwendete na nĩnendete mũsimamo wake nthĩnĩ wa Ngai. Nĩ challenges syĩkũ ũvĩtĩaa ũthũkũminĩ nthĩnĩ wa ministry? Nora, maũndũ ma ũtulya mũndũ katika ministry kana thayũ wa Ũkristo mevo maingĩ pyũ, pyũ. In actual fact, daily maũndũ asu methĩawa vo. Na ũndũ ũmwe ndonya ũkũelesya wa ministry nĩ kana ministry ndũndilĩaa na things, ũndilĩaa na people. Na vala mũndũ wawetwa, it's about issues. Kumĩlĩla Monday mpaka Sunday, 24/7, ũndilĩaa na issues sya andũ. Na ĩla ũkũdeal na issues sya andũ, Nora, nĩ rare mũndũ kũka akwĩe, "Nĩndee ploti, nooka tũtanĩe ũndũ ũsu." Nĩ issues. Kana nĩnĩvũiwe nĩ mũtumĩa, nooka pastor tũvoye. Ve mũũnda wakwa nĩ naw'o nĩveniwe, pastor nooka tũvoye. In other words, thayũ wa minister nĩ thayũ wa mahitaji, mahitaji all through. Na challenge kĩmwe nonete nĩ kana, Nora, wĩ mũtavany'a wĩkalaa Ũkaema kwĩsisya kwa kwĩkala mboyanĩ, kana mũndũ wĩ ĩũlũ tou na akũtavya ũlũkĩte up to. Nĩ kũtavw'a maũndũ o naku ũkaweiwa down. Ũkesa kwĩthĩa ndwĩsĩ ũtonya kwĩka ata, nũndũ o naku wĩ o mũndũ. Na wĩ mũndũ o naku nũkomanaa o na maũndũ. Kwoou challenge kĩmwe kĩnene nĩ ĩvinda ĩla twĩkalĩte nĩ ĩvinda yathe mũno, na kwĩ challenges mbingĩ syĩ na andũ. Na ĩla mooka ma share nakwa, ingĩ nĩsyĩthwaa syĩ ngito, ũkesa kwĩthĩa yu sya kũnenga ingĩ kũ sacrifice the more, o na kũlika mboyanĩ mbee wa ũndũ ũkũlika, nũndũ wa mathayũ ma andũ aa nĩ kana methwe me better and better every other day. Kĩu nĩ challenge kĩmwe. Challenge kĩla kĩngĩ nĩ kana ndũkolwe kana wĩ minister wĩ inyia wa andũ. Syana syakwa syaĩlĩte ĩkala o ta syana sya andũ ala angĩ. Na ve andũ monaa kana, you know, challenge kĩnene ndonya ũweta nĩ kana mwana wa mũtavany'a osawa ta abnormal, aĩlĩte kwĩana in an abnormal way. Ũkesa kwĩthĩa ĩ, you know, kana kangĩ kakakosa, it is understandable. Lakini kana ka mũtavany'a nĩ ta mũlaĩka. Kwoou kĩu no challenge. Nũndũ syana syaku no mũndũ, na nĩwaĩlĩte kũsiea o nthĩnĩ wa Ngai, nasyo no mũndũ, ikakosaa. Kwoou ĩla syakosa, can you imagine sauti ila syũkaa? No wa pastor ekie, no wa pastor ndaĩlĩte kwĩka, na nĩ challenge. Lakini pamoja na ũu, nthĩnĩ wa Ngai nĩnonete ndongoesya na ainenga kyeni nthĩnĩ wa thayũ wakwa wa Ũklĩsto na wa kũmũthũkũma. Yeah. W'o thooa wa mũtwaano mũseo nĩ wĩkũ? Nora, nĩenda ũkwĩa kana thooa wa mũtwaano mũseo, ũsũngĩo wĩ katika Proverbs 31, a virtuous woman, kana mũndũ mũka mwaĩlu. Mbivilia yo mbene yaĩtye kana thooa wa kĩveti kĩu kana wa mũtwaano ũsu o na ũvĩtũkĩte thaavu. Nĩwĩsĩ thooa wa thaavu? Thooa wa thaavu wĩ ngalama nene, na mũtwaano mũseo wĩ ngalama o ta ũu. Na novo ĩvinda ĩngĩ nĩnavikĩie ũkwĩa kana Nora ve ngalama kwĩkala ta mwĩĩtu weteele Ngai ese ũkũnenga mũũme waĩlĩte. Ve ngalama kũĩvĩa righteousness, utakatifu na holiness nĩ ngalama nene mũno. Na nĩnasyaa, nũndũ Mbivilia yasyaa nũndũ ũtonyeka kwa kamwĩlĩtu kau na tũla tũngĩ, nĩndonya kwasya ve ngalama, lakini kava kũĩvĩa ĩsu. Nũndũ ĩla ũkwĩkyangany'a, wũka kũĩvĩa ĩngĩ nenange. Ve ĩngĩ nenange weekyangany'a ũtonya kũĩvĩa. Na kĩla kĩ kavaa nĩ kyaũ, Nora? Kava kũĩvĩa ĩno na etha nĩ nene, na Ngai aikũnenga mũtwaano ũtakakũsumbũa. Can you imagine, ta ĩvinda yu ngũkwĩa naĩ nĩnamauma sukulu, naĩ nĩnasũanĩa ũtwawa. Nookie kumw'a ka ũtwaenĩ nĩ ĩthe yakwa. Keka nĩwandekie, kana keka nĩnekalile vu nũndũ ndyamwĩsĩ Ngai, Nora ũmũnthĩ nĩthwa ndiĩva ngalama yĩana ata? As much as nĩngwenda kwĩkala ũtheunĩ, yĩthwa yĩ ngalama nenange, lakini nũndũ wa kũmũmanya Ngai, kava ũkaĩva ngalama ya kwĩkala ũtakatifunĩ, Ngai akakũathima nĩ kana maisha ala angĩ maatĩĩe makethwa me bearable. Yes. Ndeto syaku sya mwiso tũtanamba ũmina kĩlungu. Kwa mũsyaĩĩsya ũla ũtũsyaĩĩsye nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kĩĩ, mũno mũno ũmũnthĩ taneenanĩsya ũkewa ũnĩũsĩte. Na nĩndonya kwasya ti ũkewa. Etha kwaku ũtũsyaĩĩsye ndũwosa ũketha ũkasya, nakwa nĩĩkĩĩa Ngai nĩkale maisha me kavanga kwĩ Reverend Agnes. Ndwĩtha wĩ ũkewa, ketha ndwĩ kĩndũ ũnoosa, ũtonya kwasya ketha Reverend Agnes nĩwamekie it in life, o nakwa ngameki. Lakini nũkewa wĩ maana, ketha no ũwose ũkawĩthukĩĩsya nesa, na ũkosa ndeto ya ũkũtethya nĩ kana ũnĩ ũkatethya mũndũ ũngĩ. Otherwise, nĩkwendea maisha maseo, mausũĩtwe nĩ mũuo wa Ngai, na Ngai akwĩke nesa. Mũsyaĩĩsya kĩĩ kĩlungu kya mwana mũka, na neenany'a naitũ kwĩsĩla fan page yitũ ya Kyeni TV. Na nũndũ nĩtũnete woni waku ndaĩa, nĩtũkethaa tũisoma mawoni maku. Na nĩtwĩtha ĩngĩ tũikomana sua ũsu ũngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ o ta kĩkĩ. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo, na nĩtawa Nora Mũtanu. Kĩlungu kĩĩ kĩkũkĩa kwa ũseo wa Galaxy Inn Athi River wĩ mũthokye.